Reunion virtual hopi importante entre e minister presidentnan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i sekretario di estado Raymond Knops. E tema tabata koho e lei akinanan ta e lei konsenso di Reino ku Hulanda a proponé pa asina Aruba por haya sosten di likides durante di e pandemia. Te awor akinan nos a haya komo 900 miyon florin kaba na sosten di likides i nos a palabrá ku nos ta bai mira si nos por bin ku e lei aki. Raad van State, ku ta e instituto ku ta duna konseho riba leinan di Reino, a duna un konseho bastante devastador riba e lei aki i di e dia ei a kuminsá negosiashonnan. Nos ta na mesa di negosiashon ku Hulanda, Kòrsou tambe ta na mesa, Sint Maarten tambe ta na mesa, pa asina nos hasi e kambionan nesesario den e lei, hasié un produkto ku Aruba por aseptá. Awe tabata un reunion ku a bai den hopi bon esfera. Klaro, e negosiashonnan ta duru, nan ta difísil, nan ta temanan hopi kompliká, pero e ta bayendo den hopi bon direkshon, kaminda ku nos ta mira ku Hulanda ta respetá e konseho di Raad van State i Raad van State a duna Aruba rason. Ke men, pa awor e kinana mester bisa ku nos ta yegando si na e kasi na e finalisashon di e negosiashonnan. Una bes ku nos yega asina leu, mi lo bai Parlamento i presentá kiko ta e kambionan ku ta wòrdu proponí. Pa asina Parlamento ta informá, mesora tambe nos ta informá tur e gremionan kon leu nos ta ku e negosiashonnan aki i skucha e feedback, e input di tur hende. E reunionnan ta bayendo bon, nan ta bayendo den bon ambiente, manera mi a bisa semper, un ta tur ora bo di akuerdo ku otro, pero kon tal bo trata otro ku rèspèt i bo keda na mesa den diálogo, bo ta yega na solushon. I pa Aruba tambe kinan mi ta mira ku pronto nos ta bai yega na un solushon.